Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 8, a neu 19 pan 21 ciang. Tua khit ciangin a nu le a sanggamte ama kiangah hong pai uh hi. Ahi zongin amaute in mihonpite om ahih manin ama kiangah tung thei lo uh hi. Tua ciangin ama kiangah, "Na nu le na sanggamte in hong hopih nuamin inn pualamah dingin a om uh hi," a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute kiangah, "Pasian thu za a, a zuite in ka nu, ka sanggamte ahi uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.